Kumana na wambatu wa mathooa ma mauta va nthĩ ya Kenya, na mũno mũthemba wa diesel, yu ene nthĩ ala mekalaa nza wa mũsyĩ wa Masakũ, syĩvo isio sya Katolonĩ, Mĩw'anĩ, Kĩmutwa, Mavivye, katĩ wa isio ingĩ, melasimĩka kũĩva tikiti wĩ ĩũlũ kumana na wambatu wa mathooa ma ngalĩ mũthemba wa tuktuk. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya ene ngalĩ ino sya tuktuk, Joseph Kioko, nĩ kana no nginya mathooa mambate kumana na kwambata kwa thooa wa mauta. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya ene ngalĩ sya tuktuk vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ elesya kana yu mosie ĩtambya ya kwambatya mathooa ma ũkui kumana na wambatu wa mathooa ma mauta mũthemba wa diesel. Nĩtĩthĩtwe tene ĩvinda yũmũ kuma ĩla manambatie. Nĩtĩthĩtwe tĩipĩngĩsana na akua maitũ ala tĩnakuaa, nũndũ ve thooa ũla tĩnaĩ tĩnamavundĩsya, na nũndũ mauta mambatie na 46 shillings, nĩtũkie naitũ twambatya thooa, nĩ kana wĩthĩe nĩtwakwata o masavu ũndũ vaĩlĩte. Ĩndĩ ve na ilĩso nene mũno nũndũ wa customer nĩsyĩkwĩw'a iemwa. Nĩtĩkũelewa situation ũndũ silye, nĩsĩ customer sitũ inongelwa mĩsaala, lakini nũndũ ĩtongelelwe mauta, ta ti andũ ma transport ũpande wa tuktuk, nĩtĩkalile nthĩ na twona nũseo twongele mathooa. Na mathooa twongelile kuma Masakũ kũi Kĩmutwa nĩtĩkĩie 150. Kuma Masakũ na Nzianĩ mpaka vaa Katũmanĩ nĩ 100. Kuma Masakũ kũi Katolonĩ nĩ 50. Kuma taoni mpaka Mĩw'anĩ nĩ 50. Kuma taoni mpaka Katethya nĩtĩkĩie silingi 60. Kuma taoni mpaka Kathome nĩtĩkĩie silingi 80. Kuma taoni kũi Kaanĩ nĩ 100. Na kuma taoni mpaka kwa Mũtĩsya nĩtĩkĩie 150. So, nĩkũlya customer sitũ, twĩthĩwe tũithũkũma nenyu nesa, nĩmũkũlya kwa ndaĩa, mũcomply wĩthĩe tathũkũma kwa mũuo. Nĩtĩthiwe na kesi ĩyo ya customer atie kĩsya ndeleva silingi 30 na asemba. Kĩtuminĩ kĩĩ nĩwakũlya atongoi ala me silikalĩnĩ, na mũno mũno amemba ma mbunge, kũthĩnĩkĩa ene nthĩ na kũisya ũndũ mauta asu matonya ũtheesya. Eweta mauta mũthemba wa diesel nĩmo matũmĩkaa mũno, na ethĩwa mathooa asu nĩmekwenda kwĩtha me ĩũlũ, ngalama ya mĩkalĩle ndĩ ndĩi ya kwambata. Tũikũlya atongoi maitũ nĩtwĩw'a mavindĩtye mũno. Nĩseng'a nĩkĩ, na ĩte amasakũie ambunge maitũ, nĩtamanengie ũtongoi mĩvaa mbunge na ti kwĩw'a maineena. Ndyĩsĩ maendie mbunge kwĩka ata, ethĩwa maitonya ũneenea mwene wa kawaida. Nĩngũmũkũlya mwĩ mbunge, na eti ũneena mũneene ala mavikĩa mũsumbĩ witũ Ruto, aneenwe nake ewe maisha vala mavikĩte. Mbee wa apu nĩ mbee ũthi naĩ, na andũ aingĩ meũthũkũma na loans. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ.